sa paagi kan pagpato sa buhaya na sa critical na kondisyon ini kan mga kuhakan customs officials dahil po pinangaranan kan mga otoridad ang Amerikano. Simanan solamente informasyon lang na ipiglawas sa media ini sa 42 anyos. Matapos na i-detain, pinag-confiscar ang cellphone kaniya sinman pinagmulta ng 5-digit security deposit. Ayaw pang konfirmasyon ng mga otoridad kung smuggling attempt na ginimo ka ng Amerikano nilita sa presidente nasa legal proceedings asinman criminal investigation pa ang kaso. Sa niyan, nasa marinang kondisyon ang nasalud kang albino alligator asinman pinaghanap na ang posibleng animal sanctuary kung sa ini sa radyo